Azul. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit neɣ ad d-nheggit tadwilt nniḍen ɣef terbaɛt i ɣ-isduklen i nḥemmel merra, terbaɛt-nneɣ texṣer, meɛlum d la JSK. Ma tebɣam, ass-agi-ni ad nkemmel ad d-nawi ɣef yir awal-nni i d-yewwi yiwen imḍebber n Lmuludiya ɣef Crif Mellal. D tagnit anda kul yiwen ad d-yawi awal ɣef wamek i ilaq tilufa am tigi-ni ad tent-tqabel la JSK d yimḍebbren-ines. Tis snat, neɣ ayen i f ara d-nawi, ad d-nawi ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Ṣṣawra, la JS Ṣṣawra, imi d nettat i tebna ad temlil yid-s la JSK ass n 4 yennayer-agi zdat-neɣ ɣef lewhi n 6 tmeddit di Beccar. D acu i tessnem ɣef la JS Ṣṣawra? Amek i tt-tettwalim? D acu, amek ara tqabel la JSK ɛla ḥsab-nwen kunwi? Amek ara teffeɣ temlilit-agi? Kul yiwen yezmer ad d-yefk lpronostic fell-as. Ma d tis tlata, kul yiwen yezmer ad d-yawi ayen yebɣa nniḍen icudden ɣef la JSK, ladɣa ileɛɛaben ijdiden i d-tewwi la JSK, d acu i tettwalim akkit deg-sen, ma d lɛali-ten, amek i ten-tettwalim ad intégrin, asawaḍ ɣur-wen, ad nebdut yiwen yiwen s wid d-issawlen ad d-ikkin di tedwilt-agi. Allo, anwa wakina, anwa waki d-issawlen? Allo, msa lxir, Ɛezdin, azul fell-awen. Lɛeslama-k a Ɛezdin, azul. Ansa d-tessawaleḍ? Ɛezdin, c'est Alger. C'est Alger, lɛeslama-k a Ɛezdin. D acu ara ɣ-id-tawiḍ, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tawiḍ ɣef la JSK? Bɣiɣ kan, bon, avant tout, ad sen-ssarmeɣ afud igerrzen, avant tout. Oui. Pour le reste de leur parcours. Absolument. Surtout le parcours-agi d-iteddun yuɛer cwiya. S leɛqel kan, il a le mental, il faut baser sur le mental, umbeɛd kullec va entrer dans l'ordre, inchallah. Absolument, inchallah, inchallah. Akka, bɣiɣ kan, en visualisant tout à l'heure une vidéo de la chanteuse finlandaise Stina. Stina qui chante. Oui, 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 on la connaît, oui, oui. Nniɣ-as, pourquoi pas, kagi l'administration la JSK, ad tt-id-necden yiwwas, ad tt-id-ɛerḍen ɣef stade 1er novembre. Ah bah pourquoi pas, mais généralement, les chanteurs, d nutni qui contactent, généralement, akken ttwaliɣ nekkini, d nutni tettruḥ-d sɣur-sen, mbeɛd nutni qqaren-asen mreḥba, lɛeslama. Dernièrement, truḥ-d, d'ailleurs, je l'ai filmé, amek i s-qqaren, voilà. Donc, truḥ-d Malika Dumran, il les reçoit bien. Il y a d'autres chanteurs, des hommes, avec plaisir, ils les reçoivent, akken ttwaliɣ nekkini, yeɛni, ils sont bien considérés, voilà. Non, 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 inaẓuren-nneɣ Qbayel, yeɛni, d wid i nettqadar aṭas, d wid i d-yefkan aṭas i yidles-agi amaziɣ, aqbayli. Absolument, oui, oui, oui. Bien sûr, il faut pas ad nettu lxir-nsen, ayen i fkan akk, ayen i fkan akk i tmaziɣt, i teqbaylit, ulac wara t-inekkren, wagi yecban. C'est la réalité, absolument. Anɛam, acu, Stina-agi, bɣiɣ kan, c'est, pour moi, c'est une exception, ccɣel, elle fait des efforts juste pour contribuer à la culture berbère, kabyle, alors qu'elle est finlandaise, ccɣel, qui m'a laissé à lui, bien sûr. Eh, d acu, elle lui doit beaucoup, ouais. Ncallah, ncallah, ad k-id-slen, s'ils veulent l'inviter, la direction, ils peuvent l'inviter, hein. Voilà, ma tebɣa ad d-truḥ, normalement, il n'y a aucun problème. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u tenna kan di lḥaǧa, ḥewseɣ fell-as, j'ai beaucoup cherché, ma ur d-ufiɣ ara. Mais concernant la JSK, c'est la JSK qui a enregistré le plus large score à la Coupe d'Algérie, 11 à 0 contre BNC. Voilà, absolument, oui, oui. Ẓriɣ ara anta l'année, anta l'année. Wallah, ma j'ai cherché, j'ai pas trouvé. De toute façon, mačči d nekk ara k-t-id-yinin, nekk la mémoire-inu kan ar iḍelli s iḍelli. On va encore chercher ad t-naf. Voilà. Tura ay sseɛd-nsen, ay sseɛd-nsen lqum n tura, c'est que sɛan Google, sɛan ayen ttenregistrent, sɛan une mémoire tameqqrant. Wama nekkni lɛehd-nneɣ, ma nettu kra dayen, ɛla xir iruḥ. Voilà. Akka, akka, Dda Muḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥ. Tanemmirt-ik a Ɛezdin. Ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Ṣaḥa. Ncallah, ncallah, ad nili, ncallah, ad nili mačči ẓẓayet fell-awen, ncallah. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci a Ɛezdin. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya. Bon courage. Ṣaḥa, merci. Ruḥ i lehna. Akka, d Ɛezdin i ɣ-d-issawlen di Lezzayer. Lezzayer tamaneɣt neɣ la capitale. Nettkemmil s wid i d-issawalen sya u sya, iḥemmlen la JSK. Asawaḍ ɣur-wen, siwlut-d ar wuṭṭun-akini, 0772 13 88 88. Oui. Ala, ɛeslama. Aniwa? Dda Muḥend Saɛd. Meḥmud, ɛeslama a Meḥmud. Amek i tettiliḍ? I Montréal, yak? Wallah, deg Montréal, a Dda Muḥend Saɛd, cwiya usemmiḍ, isemmeḍ cwiya ussan-agi. Ah oui, ah. Mazal adfel, ah? Am yiḍelli. Mačči d adfel, d agris kan, kra kan iṭij, mi d agris, yewɛer cwiya, oui, oui, bac tafeḍ iṭij. Eh ben, kif kif. Eh ben, kif kif, ah, ihi, ula d nekkni yettili semmeḍ lḥal, surtout ṣṣbeḥ neɣ tameddit n wass, yettismiḍ lḥal. Ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ neɣ timeddiyin yettili ugris. Oui, oui. Amek akkit a Meḥmud? Ah, ça va. Akka ma d-hedreɣ ɣef la JSK cwiya, Dda Muḥend Saɛid. Ih, ma tebɣiḍ, llan trois les thèmes, yiwen nehder-d fell-as iḍelli d winna, winna-nni, yiwen imḍebber akken i Lmuludya, oui, oui, yewwi-d yir awal ɣef Crif Mellal, le thème nniḍen, tzemreḍ ad d-hedreḍ ɣef la JS Ṣawra-yakini, d tin i d tarbaɛt i d wara temlil la JSK, ma tessneḍ kra fell-as, d acu i twalaḍ fell-as, ayen nniḍen, ur ẓriɣ ara d acu d akken le thème nniḍen i d-heggaɣ, nniɣ-as ad nehder fell-as, amek ara nettqabal tilufa am tikini, les provocations, amek ara tent-tettqabal la JSK. Voilà, asawaḍ ɣur-k, xẓer d acu i tebɣiḍ ad d-tawiḍ fell-as awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Muḥend Saɛid. Tazwara, fell-as-nni, à propos i d-ixdem akken, les propos i d-ixdem akken, ad d-nini isem-is. Fiḥel isem-is. Kan imḍebber Lmuludya. Mačči d lweqt, Dda Muḥend Saɛid. La JSK teḥwaǧ la tranquillité. Voilà, la sérénité. Saɛid, ilaq yal yiwen ad ixdem axeddim-is. Absolument. C'est-à-dire, les joueurs, ils vont se concentrer sur le plan sportif, donc l'entraîneur. Le président, il va s'occuper le club d'Aglas, yani, d ixuṣṣen, Naïd, il a maître Mecbaḥ, l'avocat de la JSK, normalement, c'est lui qui va actionner. Voilà. Sur le plan juridique. Absolument. Yani, kul yiwen ad Absolument. Xaṭer tura, wa d mačči lfutbol tura, Muḥend Saɛid, tura, ma voilà, lfutbol, c'est un spectacle, bac ad yesteɛfu yiwen moralement, tura nuɣal, c'est des critiques, c'est des provocations. Oui, oui. Donc, nekk ilaq ara, faut pas donner l'importance à wigi. Oui. Ilaq les gens qui sont spécialisés les plaintes, ils vont déposer les plaintes dans le, c'est-à-dire, Oui. Il y a pas, باش تكون, c'est-à-dire, une charge de la JSK. Absolument. La JSK va concentrer uniquement sur le plan sportif. Absolument. Mais tiens, il a des mais c'est que Absolument. Et d acu i twalaḍ tura, ayen yeɛnan la JS Ṣawra i d wara telɛeb le 4 janvier, la JSK. Amek i tt-tettwaliḍ keččini, tarbaɛt-agi n Ṣṣawra n Beccar? D timlilit ad iɛawnen mliḥ, Muḥend Saɛid, xaṭer Ṣṣawra deg stade-nsen, c'est très difficile bac ad trebḥeḍ l'équipe n Ṣṣawra. Oui, oui. Déjà, l'USMA, l'MCA toujours xeṣren dinna, Sṭif, les grands clubs, yeɛni, xeṣren dinna parce que Ṣṣawra, c'est une équipe tewɛer mliḥ deg stade-ines. Absolument. Yeɛni, grande équipe daɣen Ṣṣawra, xaṭer tqualifia les poules. Donc, ma yedina, c'est une équipe qui a surpris akk les Algériens. Oui, oui. Bac, elle a créé, je pense, en 2008, non, en 2006, c'est ce qui se trouve dans les poules. Donc, c'est quelque chose de Muḥend Saɛid. Absolument. C'est-à-dire, moi, je veux dire chapeau à un grand club comme Ṣṣawra. Oui. Inchallah, daɣen tirebbuɛa-nni yaḍen, Ṣṣawra, bac, yeɛni, honorer le football algérien. Oui. C'est-à-dire, nɛid timlilit ad iɛawnen mliḥ. Kuni ilaq on va concentrer le match, xaṭer le match-nni yewɛer mliḥ. Ilaq la JSK, oui, au moins, au moins, au moins, dans le pire des cas, ilaq au moins un match nul. Oui, oui. C'est-à-dire, pour commencer la phase de retour avec une défaite, c'est très difficile pour, c'est-à-dire, oui, ça va influencer sur le reste de match de retour. Absolument. Oui, oui. Donc, ils vont se concentrer. Tis tlata, ilaq nehḍer cwiṭ les supporters de Muḥend Saɛid, xaṭer zeɛma i d-iniɣ, bien sûr, win ṣṣeḥ, la, de Muḥend Saɛid, ass-agi, je lance l'appel akk les supporters de la JSK anda ma llan, ama di tmurt neɣ, ilaq ad qqimen derrière l'équipe. Parce que la JSK, c'est une grande équipe. Absolument. Teḥwaǧ daɣen des grands supporters. Absolument. Ilaq ad ṣebren. Ilaq ara, ɣas akken, ɣas nexṣer, ɣas neɣli, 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 mais ilaq ad nekker. Absolument. Oui, oui. Ma netbeɛ akkagi, xaṭer ma netbeɛ akkagi, wa yettkritiki, wa yeqqar ilaq ara akkagi, ilaq akkagi. Laissez les clubs dans la tranquillité. Ilaq ara yeṭmeɛ, neɣ d acḥal tikkal Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ilaq ara les supporters la JSK ṭemɛen aseggas-agi neɣ lqabel. Oui, oui. C'est une équipe jeune. Ilaq lweqt. Kečč tura ma teẓriḍ ttejra, ur tezmireḍ ara ad tiniḍ deg ccher, deg cehrayen ad tɣelṭeḍ le club. Absolument. Ilaq ad truḥ. Nezmer ad s-nini daɣen, neɣ Meḥmud, nezmer ad s-nini daɣen am tkeṛṛust tajdidt melmi tt-id-tuɣeḍ, ilaq ma terrudiḍ mliḥ amutur-ines. D wamek ara tebduḍ ad tettazzaleḍ. Amek ad d-tiniḍ a Dda Muḥend Saɛid? Nniɣ-ak takeṛṛust tajdidt, imi ara tt-id-taɣeḍ, imi ara d-teffeɣ i lluzin. Oui. Neɣ ad tbeddleḍ amutur. Ilaq ma terrudiḍ, d wamek ara tazzleḍ yes. Exactement, ilaq lweqt. Mais c'est vrai que fehmeɣ mliḥ les supporters de la JSK, parce que les supporters de la JSK ur zmiren ad ṣebren, xaṭer ma d-nniɣ la JSK, c'est toujours il faut jouer le podium. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Tagi nesɛa lɛeqliya-agi la JSK, les supporters, c'est un grand club, yezmer ad iṣber, les supporters ur zmiren ad ṣebren bla, yeɛni, ur la JSK un titre. Oui, oui. Mais il vaut mieux, kif i s-yenna Meɛtub Lwennas, il vaut mieux ad negren tudrin wama ad negren laṣel. D ṣṣeḥ, wallah ɛli. Ɣas akken sacrifier, ɣas akken necceḍ neɣli, kif, mais ilaq ara ɣer iruḥ laṣel, la JSK. Xaṭer la JSK mačči d awal kan a Dda Muḥend Saɛid, tesɛa azal ameqqran di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer. Nekk dagi tura ma d-mlaleɣ les amis dagi, les Marocains, les Tunisiens, les Français, toujours qqaren-d la JSK. Oui. Parce que tesɛa isem ameqqran mačči au niveau national, au niveau international. Ilaq daɣen les supporters ad fehmen annect-agi, comme quoi c'est une période de transition. Ilaq lweqt, ɣas kima tewqeɛ-iyi, ɣas classé parmi, dans le milieu de tableau, mais l'essentiel que ilaq les supporters ad ilin derrière l'équipe. Parce que je suis sûr belli d'ici 2 ans, 3 ans, la JSK ad tuɣal am zik, ncallah, a Dda Muḥend Saɛid. Wagi d awal-iw d aneggaru. Tanemmirt-ik. Ad ssiwḍeɣ sslam Izzayriyen ama llan, Leqbayel, ama di tmurt neɣ di berra tmurt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa mliḥ a Muḥend Saɛid, tedwilt-agi. Merci. Tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥa, tanemmirt, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Atni akk les jeunes, ɛeslama-nwen. Ɛeslama-nwen ar temdint n Tizi Wezzu. Amek? Aql-aɣ bien, lḥemdullah. Ad tesserxisem kra neɣ? Aql-aɣ nesserxis bien comme il faut. Txeddmem un prix d'amis i yimɣaren, neɣ xaṭi? Bien sûr, imɣaren, timɣarin, les jeunes filles, pas de souci, dagi di temdint n Tizi Wezzu. Mais ma teqqimeḍ dagi akken i d-tbin tafat mliḥ. Bien sûr. Aya, atni warrac akk dagi ferḥen, lḥemdulillah, Tizi Wezzu attan bien. Content, hein? Ah, lḥemdulillah, la Kabylie attan bien. Ikcem-d umeṣruf neɣ xaṭi? Bien sûr. Atan JSK tewwi-d ayennat. Ah, bien sûr, ah, wallah, JSK tuɣal am zik. Ɛeǧben-awen ileɛɛaben-agi i d-wwin? Bien sûr, ah, très, très bien. Wallah. Ah, Crif Mellal, surtout, chapeau fell-as. Ah oui, hein. Yerra-d la Kabylie ar zik. Ah, bah, tant mieux. Merci, ou bonne année tout le monde. Bonne année, aya. Ah, bien. Wallah. Acu tekkaḍ ɣer l'appareil? Ha? Bɣiɣ ad ṣewreɣ, papa, yak amek i d-tqeddmeḍ. Yerbeḥ, ṣewreɣ, ṣewreɣ. Sali ara kan radio. Sali ttɛebbiṛ TV, ha? Awa, d akin inu. Amek akka, barba, papa, yak tleḥḥu kra neɣ? Yak. Naɛam. Tleḥḥu kra, barba, papa, yak neɣ xaṭi? Tleḥḥu lbaraka. Aywa. Acu tekkaḍ tura? Acḥal i yeswa yiwen akken i winna? 3000. 3000. Labas. Acḥal bac ad yerkeb yiwen dihin? Dakini, a monsieur, nxeddem les photos, a gma Ɛziz. Ha-tt-a, la photo. Taki la photo. 30000, taki 45000. Tteffɣent-d sur place, a monsieur. Sur place, hein? Sur place, a monsieur. Acḥal ara teqqimem daki bac ad d-ruḥen yimdanen? Aql-aɣ jusqu'à le 2 dakini, a monsieur. Ah bah, très bien. Jusqu'à le 2 janvier. Ah bah, très bien. Kun iɛin Rebbi. Merci, monsieur, ṣaḥḥit. Bonne année 2019. Ssakar dakini. Fkan-ak-id abalun neɣ xaṭi? Ulac, ah? Win ad d-fken yimɣaren, ah? Yak ça va akk? Ileḥḥu ça va akk, lxedma-nwen, leqdic-nwen?